Halo semuanya, kembali lagi di Frag Gaming Store Channel bersama Jojo di sini dan kali ini sekali lagi dan lagi aku bakal menceritakan sebuah pengalaman ke kalian tentang mencoba sebuah mechanical keyboard dari brand Yunzi lagi. Dan memang akhir-akhir ini aku sering banget mendapatkan kiriman dari Yunzi ya untuk mencoba mechanical keyboardnya. Dan memang kalau kalian ingin melihat keyboard-keyboard Yunzi lainnya yang sudah pernah aku bahas di channel ini, bisa lihat video-video yang ada di channel ini ya tentunya. Dan keyboard yang akan aku bahas kali ini adalah Yunzi AL71. Jadi buat kalian yang tertarik, jangan tinggalkan video ini. Oke, buat Yunzi AL71 ini sendiri ya dapat terlihat secara langsung bahwa Yunzi AL71 ini menggunakan case dari bahan aluminium CNC nih. Dan memang sesuai kode namanya juga ya, yang mana itu AL, yaitu aluminium. Dan memang kalau ngomongin Yunzi AL series, aku sebelumnya juga sudah pernah membahas salah satunya yaitu AL66. Layout yang lebih kecil dari ini ya, walaupun perbedaannya tidak begitu besar juga. Dan untuk ngomongin layoutnya sendiri, di sini dia menggunakan layout 68%, namun dengan jumlah tombol 71 tombol nih. Dan dapat kita lihat sendiri ya, layoutnya ini terbilang cukup unik, di mana tombol insert home dan kawan-kawannya ini ada satu kotak tersendiri. Ini kayak semi TKL gitulah. Dan di sini juga ada sebuah logo aksen nih dari Yunzi itu sendiri, yang mana logonya ini ada gambar bulan sabit dan juga bintangnya. Dan kalau ngomongin desainnya, aku kasih tahu varian warnanya dulu nih. Ada merah seperti yang aku pegang ini, lalu ada biru, hitam, dan putih. Buat keycapsnya berbeda-beda ya setiap variannya. Kalau yang merah ini ada perpaduan warna hitam dengan aksen grey dan juga aksen warna merah. Dan istimewanya di paket pembeliannya ini dapat keycap set sisanya. Cukup keren nih keycapsnya. Kok bisa gitu loh dikasih satu set padahal layoutnya cuma 71 tombol. Dan tentu ya kalau soal build quality tentunya kita tidak usah meragukan lagi, karena memang CNC aluminium case itu sangatlah solid. Di sini CNC-nya pun rapi, nggak ada sudut-sudut yang lancip. Di setiap sudutnya ada cutting halus yang bikin nggak lancip gitu. Lalu ada tambahan RGB bar di kanan kirinya juga. Dan memang RGB bar kanan kiri ini cukup sering kita temuin juga sih di mechanical keyboard lainnya. Nah, tadi aku sudah sempat bahas ya tentang keycapsnya, yang mana aku suka banget keycaps tambahan alias keycaps full set yang mereka berikan. Walaupun memang layoutnya di sini 71 case saja ya, jadi mungkin ada yang nggak kepakai pasti. Dan di sini bahannya pun nggak ecek-ecek ya. Di sini keycapsnya pakai cherry profile dan sudah PPT double shot juga. Ketebalannya bagus, lalu printing hurufnya pun juga bagus. Perpaduan warna yang diberikan pun juga sudah bagus dan enggak ngebosenin juga. Dan kalau kita turun ke dalamnya lagi, switch yang digunakan hanya ada satu pilihan saja untuk yang masuk ke official store-nya yang ada di Indonesia, yaitu di sini menggunakan switchnya dari Yunzi sendiri, Yunzi Crystal White yang linear. Dia ini rasanya masih yang masuk ringan ya untuk pressure-nya, dan sudah preloop juga untuk switch-nya, jadi terasa smooth dan halus buat suara yang dihasilkan. Lalu buat structure-nya ini sudah menggunakan structure gasket mount nih untuk keyboard yang satu ini, dan gasket mount-nya pun terbilang sudah cukup fleksibel. Karena memang di sini plate yang digunakan pun juga sudah menggunakan polycarbonate plate yang sudah ada potongan flex cut-nya. Nah, kalau buat PCB-nya tentu di sini sudah full hot swap. Dapat kalian lihat juga di sini sudah hot swap 5 pin universal dan pakai soket dari TTC. Lalu kelihatan juga ya ada lapisan switch pad-nya nih di atas PCB-nya. Dan juga di sini sudah short facing ya, makanya enggak ada interferensi antara cherry profile dan juga switch-nya. Dan tentu buat koneksi yang digunakan untuk Yunzi AL71 ini tentu saja sudah menggunakan triple connection. Bisa mode kabel, bisa mode wireless 2.4G, dan juga mode Bluetooth sampai 3 device. Buat switchnya sendiri bisa ditemukan di bagian belakang bersamaan dengan Type-C portnya. Lalu switch mode Windows dan Mac-nya juga, dan juga ada storage buat dongle 2.4G-nya. Oh iya, dan buat supportnya keyboard yang satu ini ke sistem operasi Windows dan juga Mac, dia memang bisa ya layoutnya itu diubah ke layout Windows dan juga layout Mac tentunya.
Namun kalau kalian ingin menikmati seluruh fitur yang ada melalui software yang diberikan oleh Yunzi, sayang sekali untuk pengguna Mac tidak bisa menggunakannya. Kalau kalian ingin menggunakan makro atau mungkin mengubah kustomisasi tombol yang ada di keyboard satu ini, kalian harus melakukannya di sistem operasi Windows dulu, baru kalian save dan kalian pakai di sistem operasi Mac gitu. Jadi memang ini merupakan salah satu minus lah buat kalian para pengguna Mac gitu. Namun buat pengalaman yang diberikan tentu AL71 ini nggak kalah dari keyboard-keyboard aluminium lainnya. Overall pengalaman yang diberikan sudah sangatlah nyaman. Aku coba mengetik konstan selama 30 menit lebih juga sangat nyaman nih. Switchnya yang terasa ringan, nggak bikin capek buat ngetik. Lalu secara respons yang diberikan pun juga termasuk responsif sekali, nggak ada delay yang sangat signifikan. Lalu yang aku suka lagi tentu adalah karakter suara yang dikeluarkan. Suaranya itu clacky yang halus dan tidak terlalu nyaring. Dan tentu ada karakter suara dari aluminium case-nya juga yang bikin suara clacky-nya itu. Coba deh kalian nilai sendiri nih. Nah, jadi gimana? Kalau melihat harga yang diberikan oleh Yunzi AL71 ini memang bisa dibilang masih bisa bersaing lah dengan saingan-saingan lainnya yang sama-sama menggunakan CNC aluminium case. Untuk harganya sendiri, Yunzi AL71 ini ada di angka Rp1,5.099.000 dan secara spesifikasi lainnya yang diberikan juga sudah sangatlah mumpuni dan top specs ya, bisa dibilang. Mungkin kelemahannya hanya ada di softwarenya tadi saja. Jadi mungkin ini bisa menjadi keyboard mechanical high end pertama kalian kalau memang kalian suka di mechanical keyboard dan juga bermain hobi lah di mechanical keyboard gitu. Oke, sepertinya itu saja yang bisa aku katakan tentang Yunzi AL71 ini. Dan sekali lagi apa yang aku katakan di sini merupakan murni pendapatku saja. Kalau kalian memiliki pendapat lainnya bisa tuliskan di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka dan juga subscribe ke channel kita untuk melihat video-video menarik lainnya tentang gadget gaming maupun gadget-gadget menarik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.